Kitleyin kapıyı, kitleyin kapıyı. Zor işti yani, hiç böyle bir zor işte çalışmamıştım. Acayip emek var abi. Vallahi herkesin eline sağlık. Buradaki herkes benim ustam. Çok samimi söylüyorum. Çok samimi söylüyorum abi. Herkesten herkese çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Pastaya bir renk katalım o zaman. Evet, evet, evet. Çok teşekkür ederim. Hocam valla çok sağ olun. Çok isterim, çok isterim yani. Çok samimi söylüyorum, çok sağ olun. Ya hadi afiyet olsun, buyurun o zaman hep beraber. Hadi. Allah verin. Hadi. Ağzına iyilerim, nasıl şekersin şu anda? Böyle ağzım sigara çeken var ya, böyle ölmüş durumdayım. Siz tarafından beyler. А я подарим бургал, фонтанчик с черным дельфином. И в жизни ведь лишь раз его доводилось всем тем, кто проходили его мимо. Фонтанчик с черным